Salam dua, salam salkanu san tanan, pangeni tanu sa Allah na mapia tanu langun. Saguna ya ba nia idsa sia, nasawal bun nu Sheikh tanu Al-Allamah Muhammad Salih bin Al-Uthaymin, tig nin a nia, ya idsa salkanin na tig nin, hal idha aslama rajulun ba'da mada ayyamin min shahr Ramadan, fahal yutalabu bisiyamil ayyamis sabiqah? Upama kun ka su taw nag-Islam, limudep sa Islam sa namakapila gay den su Ramadan. Atawa naipus den su Ramadan. Uway, naipus su Ramadan atawa ka sia kanu lu ku Ramadan. Na ngintu, ya pakaidsa, na ngintu sambian nin pan su da nin antu kapuasa i? Upama ka sia nag-Islam kanu tenga kanu Ramadan, ngintu sambian nin intu i 15, atawa napasad su Ramadan, ngintu sambian nin i nia i da nin a kapuasa i? Ya nin sawal na la yutalabu bisiyamil ayyamis sabiqah. Di kun sekanin katuntutan sa puasan nin pan su naipus antu a manga gay. Li'annahu kana kafiran fiha, kagina dikena pan sekanin Muslim santu, na wal kafiru la yutalabu bi qada'i ma fatahu minal a'malis salihah. Na su taw a dikena pan Islam, na dikena sekanin, di matuntut salkanin sa upama nin na sambian nin su langun nu da nin antu manggalbek a ibadat. Idtalu nu Allah sa Qur'an Al-Karim, ba'da a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Edtalu ka ya Muhammad kanu silan antu a manga taw a dala pamaginugut. Amayka semugat kanu, bima'na lemudep kanu sa Islam, semugat kanu den sa kanu kakufuran, ka lemudep kanu sa Islam, na yughfar lahum ma qad salaf. Na ampunen nu Allah su nauna antu a dikena pan silan Islam. Suratul Anfal. Wa li'anna an-nasa kanu yuslimuna fi ahdi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yakun ya'muruhum bi qada'ihi. Endu nanggula kanu manga taw kanu timpu nu Nabi pamagislam, na kanu timpu nu Nabi, ugaid da den isugu, da den silan suguan nu Nabi sa sambian nilan pan su da nilan antu, ma fatahum min saumin, kanu su da nilan antu kapuasa i. Wala salata wala zakah, dala di nin kakadan su sambayang nin, su zakat nin. Walakin law aslama fi athna'in nahar, fahal yalzamuhul imsak wal qada? Ugaid aden sia khilaf u manga ulama, upama ka nag-Islam sia kanu alas 12, atawa da pan sedep su senang. Na ngintu, muka den sekanin, kagina mambu da pan sekanin, da sekanin makajul. Atawa ka tigkelan nin den ka ihtiram nin, kapagadat nin sa kanu ulan-ulan antu mubarak. So, sa nia ba na aden khilaf baina ahlil ilm. Ya kadtalu ni Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin na tig nin, wal qaulur rajih innahu la yalzamuhul imsak dunal qada. Ya tig nin arjah, bima'na aden kadtalu sa tig nin temigkel sekanin. Di sekanin muka kanu entu ba a gay taman sa di semedep i senang. Ugaid ya kadtalu ni Al-Allamah Muhammad Salih bin Uthaymin na tig nin ya rajih na keman den sekanin, ka da pan mambu sekanin makajul, ugaid na kakadan nin, kasambian nin su entu a gay. Kasambian nin su entu a gay. Kagina su, ya nin antu kapedsambi tig nin na, li'annahu sara min ahlil wujub, wa la yalzamuhul qada. Kagina sekanin tig nin saguna na nakauma sekanin sa baliu, upama na nakauma sekanin sa timpu waktu nawagiban sekanin, ugaid a dikena, uway. Uway. Uway, ya bes rajih, tig nin a nia sekanin na annahu yalzamuhul imsak, upama na, astagfirullah, ampun bu, ya bes sekanin ra'yi, na tig nin, temigkel bu sekanin sa kanu upama na di sekanin keman, di sekanin minem, taman a di sumedep su senang kanu namba a gay. Ugaid na di den sekanin kumada, di den sekanin kumada, nakajaliu sa bitiala ku antu. Kagina ya nin inita'lil lun, ya nin pidtalu sa sabap nin na tig nin, ahlil wujub, wa la yalzamuhul qada. Sekanin na sara min ahlil wujub. Nawagiban sekanin ugaid di den wagib a kadan. Li'annahu qabla dhalik laysa min ahlil wujub. Kagina unan nu da pan, upama na unan nu alas 12 na da pan mun kawagibi sekanin. Fahuwa kas-sabi. Ya nin upama tig nin na, ya nin timbang na upama su wata, idha balagha fi athna'in nahar, upama ka su babay na mens, atawa ka kagina nan i katawan ta, nabalig. I nabalig sekanin, na ya nin kinabalig, upama na namens, kagina ped intu alamat u balig kanu wata babay. Na sia kanu tenga nu kanu malamag, na yalzamuhul imsak, wa la yalzamuhul qada. Na ya bu kuana salkanin, di sekanin keman kanu entu a malamag, taman a di sumedep su senang, ugaid di nin den kakadan. Alal qawlir rajih fi hadhihil mas'alati aidan. Sa entu bun ba i kadtalu a rajih lu sa pantag sa wata antu. Na qiyasan tig nin sa maitu ba wata antu, na maitu bun ba menem i hukuman. Maitu bun a idsa, hal yu'marus sibyan dunal 15 bis-siyami kama fis salah? Ngintu, sugun su manga wata a da pan mun makapasa 15 atawa 10, sa mana su kasugu sa kanu manga, sa kanilan sa kadsambayang, upama na sugun silan kapebpuasan sa da pan mun silan ma-15 atawa ped sa da pan silan ma-10. Sa mana su kinasugu sa kanilan sa kadsambayang. Kagina sia sambayang, ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na tig nin, sugu nu su manga wata nu sa kadsambayang nilan sia sa kanu 7 lagun, na betayn nu silan sia kanu 10 lagun. Bima'na balig lu. Atawa sia sa bulug a ped na 15 lagun. Ugaid upama lu sa kapedsugu antu. Ngintu, upama ka su wata na da pan mun ma-10, atawa da pan mun ma-15, kagina mbibidaya i bulug a nia sia sa kanu balig a nia, idad a balig a nia, sia sa kanu gabetad nu taw. Na ngintu su wata na sugun sa kadsambayang nin, uway, su wata na sugun sa kadsambayang nin sa sia pan sa kanu 7 lagun i umul nin. Na ngintu, ya pakaidsa su, ngintu, maitu ba su puasa? Kagina su Nabi na ya nin bu pidtalu na kuana, ya nin bu pidtalu na sambayang. Na da nin talua i puasa na maitu ba sugun mambu. Na ya nin sawal kadtalu ni Sheikh Al-Allamah Salih Muhammad bin Salih Uthaymin, tig nin, na'am, yu'marus sibyan, sugun su manga wata. Alladhina lam yablughu bis-siyam idha ataquhu. Upama na sugun silan sa kapuasa sa amayka magaga nilan. Kama kana sahabatu radhiyallahu anhum yaf'aluna dhalika bisibyanihim. Sa unut intu sa kanu manga galebekan nu sahaba sa kanu manga wata nilan. Su manga sahaba na bitiala tanu i aden antu na upama ka su manga wata nilan da pan maakil balig, na pegsugun nilan pedsambayang, pebpuasa. Amayka malu mangeni, na samakan nin, na aden antu na, u di nilan, aden pan mun ukit, na salimpangen nilan, enggan nilan sa dalemetan, atawa endaw den san ka apas silan sa makadunggu su entu a wata nilan. Su manga lukes tanu na maitu bun ba. Tidtu mambu su manga lukes tanu, amayka entain i nakasaut sa kanu manga lukes tanu, maya ba salaki a idad, atawa matua pan salaki a idad, atawa apia manga manguda-nguda salaki a idad, nakasaut pan kanu aden antu timpu nu entu a manga lukes. Ya salakaw saguna na da den gaid matunta amay nakasaut kanu entu a manga timpu. Kagina aden antu na nadadag su entu a pamametaden u manga lukes tanu. Na nalailay tanu langun nu katatapan sa lekitanu, na gedam tanu i sela-sela nu manga tua tanu, manga lukes tanu, sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Bali, وقد نص أهل العلم على أن الولي يأمر من له ولاية عليهم بالصغار بالصوم من أجل أن يتمرنوا عليه. Upama nin na nakasulat, nambitiala i su manga ahlul ilm paganay, na ya nilan kadtalu na inisulat nu manga ahlul ilm, endu maitu ba i kaaden paganay na su manga aden ahlul, su wali, ya nin mana su ama, atawa ka entain nin i aden, upama nin na aden taw nin, upama na su kaunutan, na sugun nin su manga sakup nin antu a manga ridu, kay a manga da pan maakil balig, kagina mana su ama, mana su kaka, mana su bapa, upama sia sa kanilan, sia sa kanu dalem u lima nilan su manga ali nilan atawa da maakil balig kanilan na ya sugun nilan, layamen nilan sa kapuasa. Ugaid, ولكن, ugaid tig nin na, amaingka كان يشق عليهم أو يضرهم فإنهم لا يلزمون بذلك، لا يلزمون بذلك. لا يلزمون بذلك. Ugaid amaingka su kasugu kanilan antu, su manga wata antu, ka kapasangan silan, kalegenan silan, na di den silan pegesen. Ugaid tig i Sheikh Al-Allamah Muhammad Utsaimin, tig nin a nia, na tig nin a nia, ugaid na أنبه هنا على مسألة يفعلها بعض الآباء والأمهات. Ugaid dait sia tig nin, pengatan ku su gagedam ku, penggalebeken nu manga ama, manga ina, sa ya maitu na هي منع صبيانهم بالصيام على خلاف ما كان الصحابة رضي الله عنهم يفعلون. Kagedam ku tig nin, dait ingatan tanu i kagedam tanu i su manga ina, manga ama, aden antu saguna, na pedsapalan nilan su manga wata nilan sa kapuasa, sa upama na kasalungat intu, da intu manggalebek, da intu manggula sia kanu timpu nu manga sahaba radhiyallahu anhum. Sa ya nilan يدعون أنهم يمنعون هؤلاء الصبيان رحمة بهم. Ka ya dawa nu ama, ya dawa nu ina na maya pedsapalan ku man ka makalat sa ginawa su wata. وإشفاقا عليهم, lat a ginawa. والحقيقة, ugaid ya bantang, إن رحمة الصبيان بأمرهم بشعائر الإسلام. Ya talimu sa wata na sugun kanu manga suguan nu Islam, وتعويدهم عليها, sa layamen silan, وتأليفهم لها. Kagina فإن هذا بلا شك من حسن التربية وتمام الرعاية. Ina upama ka maitu ba i enggula nengka, da kabpalisin na maluyud intu sa mapia a katarbia sa wata. Endu kasampurnan nu pidtalu a kandiaga, katiakap. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله: إن الرجل راع في بيت أهل بيته ومسؤول عن رعيته. Kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i su mama na tanggung jawab nin, sekanin i uluan lu kanu walay antu, sia kanu pamilia nin, na kagina sekanin i uluan, na tanggung jawab nin. Sekanin lu i sendit salkanin i upama ka aden pagkukulang lu kanu entu a pamilia. Upama ka aden manga sulak lu, na sekanin i kasenditan. Sia bun pia, sia bu salkitanu nia, upama ka su manga unit, upama aden manga ya 506, kuan, 106 unit u manga sundalu, na aden antu pendupang. Na ya bun masendit kuan na su kumander nilan. Kagina sekanin i hawak nin su entu a unit. Na maitu mambu, upama ka sia kanu ama, ina, ka aden upama na malu pagkukulang sia kanu entu a pamilia, na ya den benal, na ya bun, ya mataksil, kasenditan, mapia bu makapukas na su ina endu su ama. Maitu bun a idsa, tig nin, إذا برئ شخص من مرض سبق أن قرر الأطباء استحالة شفائه منه، وكان بعد مضي أيام رمضان، فهل يطالب بقضاء الأيام السابقة؟ Alhamdulillah. Upama kun ka su tau naulian sa kanu kinadalu nin, sa ulian nu kinadeklara nu doktor sa tig nin anan dan a dalu na imposible den kaulian. Na sa maitu na nakapila gay den na naulian. Na ya andang na kapidia su tau antu. Kagina dimeklara su doktor sa di den kaulian, na namipidia sekanin. Na ya pakaidsa ngintu, kagina migkapia sekanin kanu ulian nu Ramadan. Kanu ulian nu kinadeklara nu doktor sa di den kaulian, ulian na qadar Allah, kagina su Allah i pakagaga. Naulian, na ngintu su upama nin na kakada nin pan su naipus antu? Tig nin, إذا أفطر شخص رمضان أو من رمضان لمرض لا يرجى زواله، إما بحسب العادة أو إما بتقرير الأطباء الموثوق بهم، فإن الواجب عليه أن يطعم عن كل يوم مسكينا. Ya tig nin, amaingka su tau a minuka. Upama ka aden isa a tau sia kanu Ramadan. Aden pendalu, nasaut a dalu, da den inam salkanin sa kaulian. Sa aden antu na sabap sa kanu adat antu a sasakitan na di den kaulian, upama na layaman den i maitu ba sakit a di den kaulian. Atawa ka deklarasion na doktor, su doktor antu a kasaligan i kadtalu nin, na ya wajib salkanin na pidia, sa ya maitu na mapakan sekanin pidia sa mana su penggulan, upama ka salkita saguna, na maya 6,000, maitu a di kalipat antu. Kena ku bangunan ku na ugaid a nakineg ku intu, wallahu a'lam, sa kanu kadtalu nu Darul Ifta san salkitanu. Na sa 3,000, upama. Na sia kanu nasasangan antu. Mapakay intu embaba, mapakay intu embapulu sa sia pagunut intu sa kanu gagaga nu tau a pebpuasa, a pebpidia. Na ya nin enggulan tig nin, na uway. فإذا فعل ذلك وقدر الله له الشفاء, upama ka nanggulan nin intu, na inikadar u Allah salkanin, inukul u Allah i kaulian, فيما بعد kanu ulian, فإنه لا يلزمه أن يصوم. Di den sekanin kawagiban upama na puasa, عما أطعم عنه, sa puasan nin pan su pipidian nin antu. لأن ذمته برئت بما أتى به من إطعام بدلا عن الصوم. Kagina su salkanin, su tuntut salkanin antu na da, na kanggay nin den. Na sa ya maitu na napakan sekanin. Na di den madubli, upama nin na kuana, maitu pan. Mapakan pan na pidia pan. Pidia na sumam, nakapidia den, na ulian nin na puasan nin pan. وإذا كانت الذمة قد برئت فلا واجب يلحقه بعد براءة الذمة. Upama na tunay nin den su entu a tuntut salkanin, na da den manga kawagib a yuman pan itundun pan salkanin kanu ulian nu entu a kinatunay nin kanu tuntut salkanin. ونظير هذا ما ذكره الفقهاء رحمه الله. Ya nin upama inia, na mana su nambitiala nu manga fuqaha, في الرجل الذي يعجز عن أداء فريضة الحج. Aden isa a mama, di den makagaga sekanin egkagi. عجزا لا يرجى زواله, sa upama na sakit di nin kagaga Intu, aden kuana sakit sa di nin den, da den inam sa mawa pan su entu a di nin kapegkagaga. Upama na aden paralyze sekanin. Na di ta den mainam sa upama na kapia pan. Na fayuqimu man yahujju anhu. Na ya nin enggulan na mengkay sa tamuk sa mapagkagi sa taw. Thumma yabra'u ba'da dhalika, mauli na kaulian kanu ulian nu kinaentu. Na fa innahu la talzamuhul faridah marratan thaniyah. Na ya kadtalu nu manga fuqaha sa entu ba, na di den sekanin katuntutan sa pagkagin pan sekanin. Na naibus nin su wagib antu, upama ka pegkagi na kena den intu wagib. Su kinagkagi sa lekanin, kinagastu nin sa tamuk antu na entu den ba su kagi nin a wajib. Na nakiyasan sa maitu ba, sa kanu kapegkailay lun ni Sheikh Uthaymin, na maitu ba tig nin i taw a nia mambu mipidia i deklarasion nu doktor i di nin kaulian. Di den sekanin katuntutan. Mauli sa kanu entu, manga ali ku, manga lusud ku sa tian, sia tanu padtamanan kagina aden ba entu ganggula, nia ba manga live tanu pedsublasan kalabi sa kuras, na aden entu na pendiliten tanu, kagina aden entu na kaugatan gaid atawa ka aden entu na makakalat sa kanu sistem tanu, na ya menem temu, aden entu na ganggula tanu i punasan, aden entu na, kagina di gagaga i kapembitiala, pag-estimate ku i manga 30 minute, 28 atawa ka pila, na aden entu na pakadsubra. Na ya nin ganggula na aden entu na punasan tanu, delete, kagina abung tanu sa aden entu na makabinasa kanu lekitanu kab-live. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.